deux paysages, effet de soleil. Oh, que j'aime les paysages de notre beau pays flamand. Pour moi, les rêveurs sont des sages lorsqu'ils cherchent l'isolement. Car on se sent le cœur plus libre, loin du monde vil et banal, devant la nature qui vibre et chante l'hymne matinal. Dans la musique de l'aurore frémissent les arbres mouvants, comme un grand orchestre sonore que domine la voix des vents. Le ruisseau tombe en cataracte sous un rustique pont de bois. Les oiseaux donnent sans entracte leur gai concert au fond des bois. L'insecte au dos luisant qui glisse dans le gouffre d'un filet d'eau sur quelques brins d'herbe se hisse et le conduit comme un radeau. Au champ les blanches pacarettes, pour mieux plaire aux zéphyrs aimants, ont repassé leur collerette, où l'aube met des diamants. Les laveuses font leur lessive, dans la rivière, en s'y mirant. Les saules, nymphes pensives, lavent leurs cheveux au courant. Le long des chemins et des plaines, les vaches, orant leurs grelots, vont beuglant, les mamelles pleines, du lait qu'on va leur traire à flot. Les grenouilles mélancoliques, roulant de gros yeux entr'ouverts, chantent d'étranges bucoliques et plongent sous les roseaux verts. On fait les foins, l'herbe parfume, les moulins agitent leurs bras, la forge est flamboyante et fume, soupirail d'enfer plein d'éclat. Dans le taillis vert d'émeraude, où murmure l'écho jaseur, un lièvre roux s'avance et rôde, sans s'y inquiéter du chasseur. L'abeille se hâte à la ruche, la blonde fille badinant, emplit à la source sa cruche, presque vidée en revenant. Car elle a trop fait la coquette, trop folâtrée près des garçons, dans les sentiers où l'alouette effaille un bouquet de chansons. Tout resplendit dans la lumière, sur de larges bancs vermoulus. Près de sa porte, la fermière sourit à ses marmots joufflus. Son mari récolte des gerbes dans son petit champ bien planté. Elle veut des enfants superbes, c'est sa moisson de chaque été. La blanche aïeule triomphante aime à balancer des berceaux, car plus sa brève fille enfante, plus le bonheur livre d'assaut. Plus vers le ciel s'offre de tête, plus le Seigneur devra bénir, et plus on aura de mains prêtes dans la souffrance pour s'unir. Nature, harmonie ineffable, du ciel, de la ferme et des champs, tout parle ainsi que dans la fable, tout est rayon, parfum et chant. Dans la nature tout s'enchaîne, pour l'œil du poète profond, l'homme, l'oiseau, l'astre, le chêne ont leur splendide œuvre qu'ils font. Et Dieu, tout descend toute flamme, fait luire, en rayon fraternel, son nom à l'horizon de l'âme, son astre à l'horizon du ciel. Effet de neige. Ah, j'aime le spectacle étrange de la neige au reflet si clair qu'on dirait les plumes qu'un ange de ses ailes secoue en l'air. Les sombres pavés disparaissent sous un tapis étincelant et les moineaux bavards se pressent, tout fiers d'avoir un corset blanc. Les toits aigus et les hauts faits n'ont plus leurs manteaux bigarrés. Ils ont pris leurs habits des fêtes, pour qu'à l'aurore ils soient parés. Les flèches des temples gothiques se perdent dans le ciel profond, pareils aux palais fantastiques, qu'en volant les nuages font. Les longs arbres aux branches vides sont tout poudrés et rajeunis. Ils se croient au printemps, avides de frissons d'ailes dans les nids.
et les plantes entrelacées aux arabesques des balcons semblent de pâles fiancés dans le voile de leurs flocons. La lune derrière la neige se cache avec un air frileux, comme un cygne qui se protège sous son duvet blanc et moelleux. Noir géant que la bise effleure, au sein de l'ombre, le beffroi frémit en faisant tinter l'heure, comme si lui-même avait froid. Aux vitres des salons d'orgie, les maigres orphelins, soufflant dans leurs petites mains rougies, viennent mendier en tremblant. Devant ce tableau de misère, j'ai de la honte et du remords, mais mon cœur attendri se serre, davantage en songeant aux morts. Cendres froides sans étincelle, dormant dans l'enclos mort ni gris, sous un vieux saule qui chancelle, reviennent veillant leurs débris. Hélas, plus d'un ami que j'aime, grelotte en m'attendant là seul, car c'est le rendez-vous suprême, la neige et le commun linceul. Voilà pourquoi lorsqu'elle tombe, et que l'hiver souffle sur nous, je veux réchauffer chaque tombe, avec mes pleurs et mes genoux. Amour vrai. Trouverai-je jamais des mots qui la peindront? François Copé. Ce jour sera peut-être un grand jour dans ma vie. Nous étions en plein champ. La fleur était ravie de voir des amoureux marcher sur le chemin, côte à côte, à pas lents, et la main dans la main. Je me taisais, pourtant j'avais tant à lui dire. Quand je la regardais, ne sachant que sourire, et sentant un désir vague de l'embrasser, si par des 3 sentiers nous venions à passer. Elle allait, soutient l'ombre des ramures. Sa lèvre mince avait l'éclat des fraises mûres, son œil noir luisait comme un charbon ardent, et ses cheveux d'ébène, agités par le vent, flottaient comme une frange autour de son front pâle. Sa voix souffrante avait le tremblement du râle, car elle pressentait, triste, effeuillant des fleurs, qu'un jour il finirait peut-être dans les pleurs, ces doux rêves d'amour commencés dans le rire. Mais l'oiseau blessé dresse, au moment qu'il expire, son aile, et rêve encore du nid qu'il veut garnir. Elle rouvrait son cœur au projet d'avenir. Une rougeur joyeuse empourprait son visage, comme un frais arc-en-ciel reluit après l'orage, et son regard voilé se plongeait dans le mien. Moi, je la comprenais, et je ne disais rien. Nous étions dans ce calme où l'amour se recueille, timide, arrachant chaque arbre une feuille, mordillant des bleuets, fouettant le gazon, regardant, sans rien voir, le bout de l'horizon. Ah, tout semblait joyeux, les branches étaient souples, les pigeons blancs de neige étaient groupés par couples, la ruisseau bleu jasait en roulant ses cailloux. Nous avions le désir de tomber à genoux, toujours d'accord, au moins faisant semblant de l'être, nous enlaçant tous deux sur le vieux tronc de hêtre, suspendu comme un pont au fossé du chemin. Et je marchais rêvant d'un cortège d'hymens, près des autels, ayant leur éclat du dimanche, d'une humble fiancée avec la robe blanche, et d'une mère avec des enfants aux genoux. Et vous, objet du rêve, à quoi donc songiez-vous, quand nous allions ainsi le long de la prairie? Ce jour sera peut-être un grand jour dans ma vie. Après une visite à l'abbaye de Maretsu,
Sombre moine, perdu au fond des monastères, incliné devant Dieu comme des encensoirs, en faisant votre temps douloureux sur la terre, vous portez votre deuil dans vos longs manteaux noirs. Pareil à ces lions à la fauve crinière, affaire dans une cage au mépris des passants, vous allez et venez sous ces voûtes de pierre qui frémissent au bruit de vos pas languissants. Morne, vous promenez sur le marbre des dalles, votre exil volontaire et votre soif de Dieu. Vous usez à marcher, le cuir de vos sandales. Vous usez à prier, vos deux lèvres en feu. Sous le rayon tremblant d'une lampe de cuivre, vous usez votre œil terne aux âpres voluptés de regarder la croix où Jésus-Christ se livre et vous tend dans la nuit ses bras ensanglantés. Vous avez pris vos cœurs dans vos poitrines fortes, ces cœurs auxquels l'amour eût versé sa clarté, pour les jeter, vivants, sur vos tendresses mortes, et me garder vos corps dans la virginité. La nature est si belle autour de vos cellules, la colline est si verte, et si gai les oiseaux. Mais que fait le soleil? Que font les crépuscules à ceux dont l'espérance est la nuit des tombeaux? Courbés dans la prière à l'ombre des portiques, plus que les astres d'or, vous aimez les flambeaux. Plus que les chants du soir, vous aimez les cantiques, faisant trembler les saints qui peuplent les vitraux. Parfois un souvenir, tout plein de joie amère, flotte sur votre cœur et vous joignez les mains, priant pour votre père ou votre vieille mère que vous avez laissé tout seul dans leur chemin. Vous vivez, unissant vos clameurs suppliantes aux crimes de la terre, ainsi que ces roseaux, qui mêlent leurs murmures et leurs tiges pliantes aux fanges qu'un grand fleuve entraîne dans ses eaux. L'aïeul, le seul ami qu'il eut sur cette terre, Lamartine, Jocelyn. Le vieillard était bien malheureux. Il souffrait, mais tourments de martyr que la foule ignorait, et la douleur avait, à ses tempes arides, plus que l'âge, incrusté sa pâleur et ses rides. C'était un sort poignant d'être esclave et soumis, dans sa propre maison, d'avoir pour ennemis ceux qu'on a mis au monde et soignés dans l'enfance. Hélas, pauvre et courbé, malade et sans défense, il était dans leur chaîne inutile à nous. Et ces enfants pervers qu'il mit dans le berceau le poussaient dans la tombe. Il sentait comme un glaive s'enfoncer dans son cœur qu'on torture sans trêve, tandis que l'on caresse à l'envi le grand chien qui dort près du foyer dont il est le gardien. On l'écarte en grondant. Quand le repas assemble, la famille à la table, l'on s'assied ensemble. On le serre dans un coin, sans plaindre ses douleurs, et comme un étranger il mange, et boit ses pleurs. Bien amer et bien dur est le pain qu'on reproche. Ah, certes, il eût voulu pouvoir mettre une roche en place de son cœur. Il eût voulu partir, se faire mendiant, plutôt qu'être martyr. Les passants, moins cruels, l'assisteraient sans doute. Souvent au point du jour, croyant se mettre en route, il se traînait au seuil usé de son logis et, son vieux mouchoir séchant ses yeux rougis, s'en allait, maudissant leur noire ingratitude. Mais la vieillesse a peur de l'âpre solitude. Puis une vision céleste, un doux regard, et deux bras entr'ouverts appelaient le vieillard. C'était un frêle enfant qui seul l'aimait encore, projetant sur sa nuit l'éclat de son aurore, et venant quelquefois jouer avec l'aïeul, l'embrasser, l'égayer, quand on le laissait seul,
L'amour de cet enfant consolait sa vieillesse, car toujours la rue n'a besoin de jeunesse, et sous le lierre épais s'étale et sourit mieux. Il s'approchait craintif du chérubin joyeux, qui jouait dans le sable, insouciant, folâtre, ou regardait flamber quelques bûches dans l'âtre. Alors c'étaient des cris, des rires argentins, qui rendaient au bon vieux ses souvenirs éteints. Elle semblait rajeunie, dont sa joie était franche. L'enfant sautait sur lui, tirait sa barbe blanche, grimpait sur ses genoux, et tout fier chevauchait. Et l'aïeul dépensait en bonbons, en rochets, tous ses sous, pour lui plaire et payer sa tendresse. Oh, comme il renaissait sous sa chaude caresse. Il trouvait son fardeau plus léger de moitié. L'enfance est bonne, elle a des trésors de pitié, mais le père parfois en rentrant de l'ouvrage, les voyant qui jouaient à deux, tremblait de rage. Il battait son enfant qui suppliait « Papa !» Et le vieillard eût mieux aimé qu'on le frappât. Hélas, le sort est sombre et la vie est étrange. Dans son enfer, le vieux n'avait que ce cher ange, et la mort le lui prit dans la tendre saison, où l'immense nature épaissit son gazon, afin de cacher mieux les morts sous sa verdure. Loi peut-être profonde, et qui nous semble dure, laisser le vieux qui meurt, frapper l'enfant qui naît. Il devint insensé, l'aïeul. Nul ne connaît sa mort, mais on l'a vu bien des fois, solitaire, errer par la campagne et gratter dans la terre. Puis fou, las, blême, avec un geste triomphant, il s'écriait « Je veux dormir près de l'enfant ». Les humbles. Hommes, si vous voyez une bande d'enfants, quand le jour qui finit et la nuit qui commence mêle la brise fraîche aux souffles étouffants, si vous voyez, petits, sous l'arc du ciel immense, ces enfants rangés un frais bouquet de fleurs, et, vifs comme un essaim de moineaux querelleurs, remplir le chemin morne où les chariots grondent, des cris brusques auxquels de longs échos répondent. Si vous voyez soudain chacun se recueillir, s'approcher en tremblant, mains jointes, en prière, d'un vieux chêne penché qui semble tressaillir, en portant à son tronc un petit Christ de pierre, ici, dans l'ombre calme où le vent s'assoupit, quand le grillon s'éveille et que s'endort l'épi, leur chant tendre et naïf flotte à travers les branches. Hommes, ne raillez pas ces petites voix franches. Leur candeur en sait plus que vos calculs puissants. Couronnés d'astres d'or, Dieu songe et les écoute. Pliez-les de genoux sur le bord de la route et laissez-vous bénir avec ces innocents. Les 3 étages. Perle avant de tomber et fange après sa chute. Victor Hugo. J'avais une voisine qui s'appelait du nom gracieux de Rosine. Elle était si jolie, œil plus bleu que le ciel, bouche rose qui peinte aux vierges Raphaël, cheveux blonds coupés courts sur le front, longue boucle où le soleil mettait des reflets d'escarboucles. Elle avait 18 ans. Un sourire perlé, comme au bord d'une fleur un papillon ailé, tintait sa mélodie à ses lèvres mobiles.
Elle avait la fraîcheur d'un lac au flot tranquille, où le ciel semble entrer. Nul ne pouvait la voir sans l'aimer. Les passants, du matin jusqu'au soir, la voyaient travailler à son 3e étage, rieuse et belle avec son modeste corsage. Un lit, puis une table et 2 chaises de bois formaient l'ameublement de ce nid sous les toits. Quelques lys rayonnaient au bord de la fenêtre, où l'aurore en riant et pleurant venait naître. Et la Vierge et les fleurs confondaient leurs parfums. Dans un coin, souvenir de ses parents défunts, la chaste enfant gardait, sur une vieille armoire, tout jauni par les pleurs, un crucifix d'ivoire, pauvre et nu qui veillait sur sa virginité. Étant honnête et simple, elle avait la gaieté, et tandis que ses doigts jouaient avec l'aiguille, sa chanson s'envolait aux oiseaux, sa famille, les invitant par grâce à venir l'égayer, pour partager sa chambre et son pain sans payer. Là, Goethe vraiment crut retrouver Marguerite, son roi et ses fleurs et sa branche bénite. Elle offrait au bon Dieu son cœur et son travail, lorsque la lune ouvrait au ciel son éventail, que les nuages blancs touraient de leurs franges. Puis s'endormait heureuse, et, dans la nuit étrange, les rêves voltigeant au pli de ses rideaux égayaient son sommeil comme un essaim d'oiseaux. Ah, que vous êtes bien là-haut dans la mansarde, plus près du ciel d'azur et de Dieu qui nous garde. Mais hélas, peu de temps, elle eut ce logis-là. Au retour de l'hiver vite, elle s'en alla. Pas bien loin. Elle vint occuper le 2e, un étage plus bas. Ce n'était plus la même. Oh non, déjà le ver se cachait dans la fleur, et l'oiseau gémissait aux mains de l'oiseleur. Pauvre fille, elle avait jeté son âme d'ange au vice, comme on jette une perle à la fange. Il faut pourtant la plaindre. Elle crut à l'amour, comme un aveugle croit à la clarté du jour. On lui dit qu'elle était d'une beauté divine, et qu'on voulait l'aimer, elle, pauvre orpheline, pour combler dans son cœur les vides de la mort. Sur le chemin du mal, on l'entraîna si fort, le piège fut si bien dérobé sous les roses, et les baisers si doux pour ses 2 lèvres roses, que sa pauvre vertu ne sut pas résister. Donc au 2e étage, elle vint habiter. La Vierge pure était à présent la grisette. Elle quitta bientôt sa modeste toilette. Plus de mouchoirs de laine, ni plus de bonnet blanc. Mais un petit fichu qu'on noue avec talent. Un chapeau gracieux et des robes de soie. Et malgré tout cela, pour elle, plus de joie. Elle essayait encore de travailler le jour. Et puis la nuit venait, nuit de chant et d'amour. Ainsi pendant 6 mois coula son existence. Reportant sa pensée au jour de son enfance, elle avait bien des fois de déchirants remords, en ayant souvenir de ses vieux parents morts, lui répétant jadis d'être honnête sans cesse, qui, s'ils vivaient encore, maudiraient leur vieillesse. Elle songeait aussi, les yeux de pleurs rougis, à son ancienne chambre, humble et chaste logis, et disait: mais t'es mieux là-haut dans la mansarde, plus près du ciel d'azur et de Dieu qui nous garde. Mais le chemin du mal est facile et glissant. Il faut pour s'arrêter un effort tout puissant. Rosine, dont le cœur n'avait plus sous la cendre qu'une faible étincelle, allait encore descendre. Elle vint habiter du second au premier. On avait fait partir son bon vieux mobilier.
Ce n'était à présent dans ces chambres coquettes que lustres et cristaux, vases et statuettes, bois de rose ou d'ébène et meubles luxueux. Fraîches fleurs ornaient ses boucles de cheveux. L'or brillait à ses doigts, le sourire à ses lèvres. Il était loin le temps des remords et des fièvres, et des cuisants regrets qui rongent comme un ver. Cynique et froide ainsi qu'un démon de l'enfer, son cœur n'agitait plus ses ailes de colombe, enseveli vivant dans son corps, froide tombe. Folle grisette hier, courtisane aujourd'hui, n'aimant que par calcul, par ennui ou par ennui, elle rendait hideux ce que Dieu fit sublime, et pour dorer la honte avec l'argent du crime, étalait dans la ville un luxe éblouissant. Mais les mères tournaient la tête en rougissant, et les petits enfants s'enfuyaient devant elle, tant son regard jetait une sombre étincelle. Son triomphe fut court, l'heure de Dieu sonna, alors, rassasié, chacun l'abandonna, et la misère vint traîner son spectre avide au foyer où pleurait Rosine, le cœur vide. Bientôt son front pâlit sous les baisers jaloux, et les chants firent place aux accès de la toux. Sa marche chaque jour devint plus chancelante, son visage plus creux et sa voix plus tremblante. L'automne allait finir, les arbres dégarnis étaient déjà tombés, les feuilles et les nids. Rosine, je le crus, resterait à l'étage. Mais un jour en passant je vis, contre l'usage, tous ses volets fermés. Et puis, 2 jours plus tard, par un ciel tout couvert de pluie et de brouillard, on l'aida pour venir jusqu'au rez-de-chaussée. Elle était morte, hélas, coupable et délaissée. En terre on la porta, mais pas un seul ami ne suivit son cercueil. Et moi j'en ai gémi, en disant, tant heureux ou là dans la mansarde, elle était près du ciel et de Dieu qui nous garde. Médailles et revers, comme dans les étangs assoupis dans les bois. En plus d'une âme, on voit 2 choses à la fois. Victor Hugo, rayon et ombre. Oh, qu'ils étaient gentils dans leur joie enfantine, tenant d'une main rose une grosse tartine de pain blanc que le père en suant leur gagnait, et leur marche qu'un chant rustique accompagnait se prolongeait, joyeuse, à l'ombre du feuillage. Mais ces chérubins blonds mettaient tout au pillage. Dès qu'un insecte, ouvrant ses ailes d'or, passait, qu'une abeille au soleil étalait son corset, ou qu'un papillon blanc, le printemps s'égaye, comme des fleurs qui volent, enrichissait l'air. Il jetait ses cailloux préférés et son vol. Si, parmi les rameaux, le chant du rossignol s'épandait, comme un son langoureux de guitare, il troublait le concert par un sifflet barbare. Leur seul aspect faisait enfuir les moucherons, qui s'abritaient, craintifs, dans le creux des vieux troncs. Et la fleur, sur laquelle un doux souffle voltige, quand ils étaient passés, gisait près de sa tige. Il courait, s'enivrant de meurtre et de butin, et plus il faisait mal, plus leur rire argentin, comme une moquerie, éclatait sur la route. Soudain, l'un d'eux s'élance à la prairie, où broute un troupeau de moutons que garde un vieux berger. Sur l'écorce d'un chêne, il pose un pied léger, s'attache comme un lierre au bout de chaque branche, grimpe comme un chat, puis, haletant, il se penche et jette aux compagnons rangés sous l'arbre un nid que la bande joyeuse, en chantant, dégarnit. Cruels enfants, de prendre l'oiseau secouré, que du cœur et de l'aile il n'a pas à préserver. Que dirait votre mère en pleurs si des méchants arrachaient de ses bras ceux qu'ont bercé ses chants?
La dureté pourtant n'est qu'une ombre à leur âme. À peine avait-il fait cette action infâme et partagé les yeux d'une nuit ensanglantée, que voyant un vieillard aveugle et tout voûté, en haillons contre un mur couché comme un homme ivre, ne pouvant plus porter son fardeau, ni poursuivre son chemin douloureux, ils coururent vers lui, pour qu'il se relevât, grâce à leur tendre appui. Alors chacun s'empresse, et chacun d'eux s'obstine à donner au vieillard un morceau de tartine, à lui prendre la main froide en l'encourageant, à toucher ses cheveux que l'âge a fait d'argent, à porter son fardeau dont leurs mains sont avides. Et l'aveugle sentait des pleurs dans ses yeux vides, et marchait rajeuni dans ce groupe d'enfants, dont il aurait voulu voir les fronts triomphants. Ainsi l'enfance est douce, et souvent au jeune âge, plus que chez l'homme, c'est la bonté qui surnage. Le cimetière, tandis que les vivants poursuivent leur folie, quittant le tourbillon, moi, rêveur isolé, j'avais médité seul près des morts qu'on oublie, et promené mes pas dans l'enclos désolé. Adèle et Louisa, mes sœurs, blanches colombes, que la mort abattit dans son vol triomphant, courbant mon front pensif sur les croix de vos tombes, j'y mets avec des fleurs un rayon réchauffant. Hier j'ai visité vos deux petites pierres, qu'ombrage des sapins par le vent agacé. C'est triste, on sent des pleurs venir dans ses paupières, en lisant vos deux noms déjà presque effacés. À côté dort aussi notre pauvre grand-mère, qui semble dans la mort vouloir veiller sur vous. La solitude ainsi vous sera moins amère, et vous aurez moins peur, tout près de ses genoux. Qu'il fait lugubre là, quel calme et quel silence. Le soleil disparaît dans les cieux obscurcis. On n'entend que le bruit du saule qui balance ses longs cheveux épars par les sentiers noircis. Au rameau des cyprès, quelques gouttes de pluie brillent comme des pleurs au rayon du couchant. Et la brise du soir, au tombeau qu'elle essuie, chante avec des sanglots un doux et triste chant. Le fossoyeur errant parmi les tombes blanches va creuser pour demain des fosses dans un coin, tandis que son enfant qui fouille dans les branches cueille de pâles fleurs qu'il arrange avec soin. Voilà tout ce qui reste, ombre abandonnée, une croix chancelante, un tertre de gazon. Vous souvient-il encore de vos jeunes années, quand nous jouions gaiement à trois dans la maison? Pauvre sœur, s'en aller au printemps, c'est austère. Pourquoi Dieu vous prie-t-il? Ah, c'est un Dieu jaloux. Ah non, Dieu ne doit pas m'expliquer le mystère des blancs agneaux qui sont dévorés par les loups. S'il vous a fait mourir, c'est un bienfait peut-être. Qui sait? Il vous cachait les douleurs d'ici-bas. Il vous donnait la paix dans cet abri champêtre. Il couronnait vos fronts dès les premiers combats. Ainsi vos pieds n'ont point marché dans nos ruines. Vos yeux n'ont point senti l'amertume des pleurs. Et comme Ophélia, sans savoir les épines, vous nous avez quitté les mains pleines de fleurs. Mais votre souvenir vit toujours dans notre âme, de notre foi douteuse attisant les flambeaux. Car si parfois nos cœurs à l'autel sont sans flamme, ils fondent en prière au bord de vos tombeaux.
croquis dans la vallée de Lourdes, près de la roche. Vallon, petit Éden plein de mystères et digne, que tous les amoureux s'y donnent rendez-vous, dans la rivière écume au râpe des cailloux, et, forcés à dormir sur ce lit du rushing, sous les saules pensifs, un canard blanc et roux s'apprête pour son bain du soir, plus fier qu'un cygne, et, tout près, s'accroupit un pêcheur à la ligne, le panier blanc au dos, l'herbe verte aux genoux. Plus loin, un vieux château noirâtre qui surplombe le vallon, sous du lierre épais cache sa tombe. Dans ses mornes débris recoulent des pigeons. Et tandis qu'une mère allaite son plus jeune, sur un vieux bouc qui semble amaigri d'un long jeûne, l'aîné chevauche, ayant pour cravache des joncs. Souvenirs d'enfance. Hélas, hélas, ô mon enfance, vous avez fui comme un beau jour dans l'existence. Vous avez lui, Adolphe Siret. Lorsque j'étais enfant, Christ, ma mère me prit, souvent contre son cœur frissonnant. Il m'apprit à murmurer ton nom mystérieux et tendre. Et quand je bégayais ma prière à genoux, elle prétendait voir voler autour de nous des anges qui courbaient leurs ailes pour m'entendre. Je l'aimais tant, ma mère, et je t'aimais aussi, toi que l'on me montrait mignon, rose et transi, dans le coin de l'étable où t'abritait la crèche. Te voyant dans les bras de ta mère, j'aimais à t'appeler mon frère, et quand je m'endormais, je te disais bonsoir de ma voix la plus fraîche. Dès que le mois de mai commençait à fleurir, troupe d'enfants joyeux qu'on aime à voir courir, nous apportions le soir bouquets, offrandes, cierges, dans la chambre riante où se groupaient nos lits. De nos cœurs s'exhalait comme un parfum de lys devant la statuette en plâtre de la Vierge. Plus tard, aux sombres nuits qui précédaient Noël, nous pensions voir voler dans les lueurs du ciel un séraphin portant des cadeaux sous ses ailes pour venir le suspendre au sapin verdoyant. Mais le jour, quelle joie au réveil en voyant le vieil arbre d'hiver avec ses fleurs si belles. À pas que nous cherchions les yeux rouges, bleus, verts, que la cloche de Rome, en tintant dans les airs, semait avec un soin jaloux sous chaque plante. Oh, comme nous courions, plus agiles qu'un daim, fouillés parmi les fleurs et l'herbe du jardin, peignant en gros baisers notre mère tremblante. Lorsqu'arrivait le jour de fête des parents, nous apprenions par cœur de naïfs compliments, marchant petits pas, rouges, fiévreux, timides, nous venions au lever leur offrir nos bouquets, ou les faire sourire nos charmants caquets, qu'ils écoutaient le cœur ravi, les yeux humides. Voyage de vacances au pays montagneux, courses dans les bois verts au bord des étangs bleus, et bars retentissant sur la plage ou la dune, blancs coquillages pris à l'immense océan, pleurs versés quand le soir dans le gouffre béant, le soleil s'enfonçait et qu'émergeait la lune. Matins harmonieux de ces jours triomphants, où tâtait la maison de nos chansons d'enfants, ruches où nous distillions comme un miel notre joie. Tout s'est évanoui, tout a fui sans retour, et l'ognier qu'a vidé la mort, sombre vautour, reste morne aujourd'hui sous le ciel qui flamboie. Mais il me reste encore de ce cher souvenir, que laisse le passé, la foi dans l'avenir, et l'espérance en Dieu devant lequel tout tombe. Le doute ne pourra me marquer de son sceau, puisqu'ayant eu les mains jointes dans mon berceau, je veux les joindre aussi dans le fond de ma tombe.
vieille fille. Elle est là, sur sa chaise, avec un air grognon, coquette, quoique laide. Elle porte un chignon, brun, sur ses cheveux gris. Elle a de riches bagues et des lunettes d'or devant ses grands yeux vagues. Le salon est luisant, un papier bleu d'azur, 4 portraits d'aïeux à chaque pan de mur, un parquet en ciré qu'on y marche avec peine, ornant la cheminée, un vase en porcelaine qu'un vieil adorateur apporta du Japon. Sur un bahut de chêne, un paquet de bonbons, et tout près, un missel couvert de velours rouge. Elle brode un bonnet pour sa nièce et ne bouge, savourant le rythmique et paisible ronron du petit Angora qui dort dans son giron. Vérité éternelle. Ils n'ont de foi que dans la matière et la mort. Ils sont déjà insensibles comme l'une et glacés comme l'autre. Chateaubriand. Les hommes ne voient plus dans leur néant qu'eux-mêmes. Ils ont craché sur Dieu la bave des blasphèmes et ri devant le ciel profond, se flattant de pouvoir propager l'imposture et d'étouffer la voix de la grande nature avec le peu de bruit qu'ils font. Ils avaient dans leur âme une ardente prunelle qui perçait l'infini de la voûte éternelle, et cet œil fixe ils l'ont crevé. Puis, voyant l'ombre vaine emplir leurs cicatrices, ils ont refait le monde au gré de leurs caprices et du moule qu'ils ont rêvé. Ils s'en vont maintenant, invisibles atomes, promener sous le ciel l'ombre de leurs fantômes qui s'allongent au feu du soleil, jusqu'à ce que la mort, broyant leur tête blanche, les jette, ricanant, dans un cercueil de planches, pour y dormir le grand sommeil. Ils se disent, pourquoi si Dieu vraiment existe, l'humanité va-t-elle agonisante et triste, n'ayant pour flambeau que l'éclair? Pourquoi lorsqu'elle marche au milieu des ténèbres, présenter à ses pieds tant de tertres funèbres, rien à ses bras levés en l'air? Pourquoi la vague noire au lieu des blanches voiles? Pourquoi le diadème éclatant des étoiles, si l'offrande demeure cachée? Pourquoi sous le manteau du nuage un squelette? Pourquoi le soleil d'or que l'océan reflète, sans la main qui l'a rattaché? Pourquoi ternir de sang l'éclat joyeux des armes, faire pleurer l'aurore et mettre un flot de larmes dans le cœur de l'homme et des fleurs? Pourquoi sur le haut chêne amasser le tonnerre et dénoncer au bec du vautour sanguinaire le nid des moineaux querelleurs? Pourquoi dans la douleur faut-il que l'homme naisse, qu'il voie au choc des ans s'envoler sa jeunesse, ses illusions se flétrir, qu'il travaille en suant pour aider sa misère, et qu'à chaque nouvelle aurore se resserre le nœud qui le fera mourir? Pourquoi ne pas donner du pain aux jeunes femmes et les laisser tenter dans leur taudis infâme par l'or qu'on offre à leur haillon? Pourquoi faire envier ainsi tout ce qui brille? Pourquoi le ver de terre et pourquoi la chenille veulent-ils être papillons? Pourquoi dans le printemps la pluie et la rafale, dans les flancs de la mer le sanglot et le râle, dans les feuilles le tremblement? Dieu, pourquoi si tu vis dans ton ciel solitaire, ne laisser répéter aux échos de la terre
qu'un immense gémissement. Blasphémateur, Dieu règne, le ciel n'est pas vide. Vainement vous voudrez, de votre main avide, effacer son grand nom vainqueur, qu'aggraver le tonnerre au front des roches grises, que la nuit chante au jour, que l'aigle chante aux brises, et que l'âme redit au cœur. N'avez-vous donc jamais contemplé les nuées? N'avez-vous jamais eu de fibres remuées devant l'éclat du ciel en feu? N'avez-vous pas senti la puissante harmonie qui forme entre chaque être une chaîne infinie et les rattache tous à Dieu? Le néant, il répugne aimant la nature. Quoi? Le but de la vie est d'être la pâture des vers rongeurs dans le tombeau? La pitié, la candeur et les vertus vaillantes, pour seuls salaires auront les lueurs vacillantes que jette un funèbre flambeau. Nous aurons donc en vain quitté la fête humaine, fuyé les chemins de fleurs où la volupté mène, pour les sentiers pleins de cailloux. La mort unira tout, les vertus et les vices, comme l'eau des ruisseaux et l'eau des précipices, coulent dans les mêmes égouts. Quoi? Celui dont la main de sang vif est rougie, celui qui prit de l'or, qui para dans l'orgie, son front des roses du printemps, et celui qui porta la couronne d'épines, pauvre, désespéré, marchant dans les ruines, plié sous des fardeaux pesants. Quoi? La femme adultère à la face ternie, et la nonne éclairant les chevets d'agonie, le cénobite et le bandit, auront la même paix au fond de l'herbe verte, sans que rien ne sépare la fosse entr'ouverte. Ici l'ange, là le maudit. Non, Dieu doit exister, car la justice existe. L'âme humaine le sait, vainement résiste devant son destin immortel. C'est pour pouvoir jouir qu'elle doute ou renie, mais elle sent le juge au fond de l'agonie. La tombe fait croire à l'autel. Devant les ruines du château de la Roche, je m'égare rêvant le brillant Moyen-Âge et la chevalerie. Théophile Gautier, je t'aime, vieux château couché sur la colline, avec tes murs crôlants que la vieillesse incline, sous un linceul de lierre, ainsi que des tombeaux. J'aime tes corridors et tes mornes tourelles, abritant sous leur ombre et leur ramure grêle, autrefois les guerriers, aujourd'hui les corbeaux. J'aime aller rêver seul dans tes salles muettes, au bord de l'escalier qui mène aux oubliettes, gouffre où l'on croit ouïr des bruits mystérieux. J'aime voir s'écrouler dans l'ourte tes murailles, noirs donjons, comme on voit s'échapper les entrailles d'un aigle que la foudre a frappé dans les cieux. Mais je t'aime surtout quand le soleil s'exile, roi vaincu, demandant la nuit un asile, drapé dans le haillon des nuages salis. Quand les étoiles d'or luisent dans les ténèbres, comme autour d'un cercueil de longs cierges funèbres, et que l'ombre suspend aux humbles toits ses plis. Où sont-ils tes soldats bardés de fer, tes gardes, faisant luire sur toi l'éclair des hallebardes? Où sont les palefrois piaffants des chevaliers, les rendez-vous de chasse au sommet de ta roche,
les assauts, les tournois, les comtes de la Roche, ouvrant à tout seigneur leurs seuils hospitaliers. Où sont les troubadours charmants, les châtelaines, leurs ballades de grâce et d'amour toutes pleines? Où sont les pèlerins décrivant les saints lieux, les aïeuls parlant aux pages blonds de fées, alentour du feu rouge éclairant les trophées, qui couvrent sur le mur les glaives des aïeux? Où sont les ducs fameux, les grands capitaines, dont l'orgueil jalousa tes murailles hautaines, le corps faisant appel à tes bouillants vassaux? Où sont ces jours de gloire et ces jours de défaite? Car c'était une ivresse et c'était une fête pour toi de tressaillir au milieu des assauts. Où sont-ils les pépins rendant justice aux hôtes, Godefroy de Bouillon voulant être ton hôte, avant que le désert admire sa fierté? Louis le Grand, vainqueur, qui foule ta poussière, l'emportant au talon de sa botte princière dans les chemins ardus de l'immortalité. Hélas, ta gloire tombe avec ta vaste enceinte, et les clameurs de guerre ont fait place à la plainte que murmure le vent frôlant tes débris. Tu dors dans une morne et funèbre attitude, et rien n'arrive plus troubler ta solitude que les sanglots profonds des sapins rabougris. Écarte, vieux château, cette foule profane qui vient sur ton tombeau muet et le profane, joyeuse, sans mouiller de pleurs tes ossements. Mais laisse les enfants venir avec leurs chèvres, car les douces chansons qui tombent de leurs lèvres rendront un peu de vie à tes vieux murs dormants. Laisse aussi le poète errer dans tes ruines. Il aime, lui, tous ceux qui portent des épines. Il trouve en toi l'écho de ses propres douleurs. C'est pourquoi, quand la lune à tes murs se reflète, dans ses vers il embaume, en rêvant, ton squelette, qu'il lave de ses pleurs. Fête de village. C'est l'été. Le village est en pleine kermesse. Dès l'aube, chacun va pour entendre la messe. Les garçons villageois ont mis leurs beaux habits, les femmes ont des fleurs en place de rubis, de coquets bonnets blancs et de fraîches guipures. La prière palpite au bord des lèvres pures, puis quand la messe est dite et les cierges éteints, la foule disparaît le long des murs d'étain. Et le pâle vieillard, les roses jeunes filles s'en vont. Lui, dans la ferme, elle, sous les charmilles. Et la fête commence, et l'amour et les chants. Le soleil qui se mire au clair ruisseau des champs, tel qu'un ami qui vient, se sachant nécessaire, préside en souriant la fête anniversaire. À peine un blanc nuage étend-il son lambeau, comme une aile d'insecte alentour d'un flambeau, dans la limpidité sereine de la voûte. On a jeté des fleurs au bord de chaque route, les portes ont leur seuil jonché de rameaux verts, les volets au soleil sont largement ouverts, et des maisons, ainsi que des nids pleins de mousse, sort une bienveillance universelle et douce. Dans les fermes, ayant la gaieté des châteaux, groupés en cercle, on boit, on mange des gâteaux, on devise, on badine, on s'embrasse, on folâtre, tandis que sur la bûche éclatante de l'âtre, la bouilloire gaiement fume et fait chanter l'eau. Ah, la tendre harmonie et le joyeux tableau. Le soir, les paysans s'en vont rire à l'auberge, voir jouer les forains que la grand place héberge, mettre aux chevaux de bois leurs petits enfants blonds, danser sur la pelouse au son des violons. Les amoureux tout seuls quittent la multitude, car l'amour vit de l'ombre et de la solitude. Cherchant, près des buissons, les plus étroits chemins, ainsi que des enfants,
ils se tiennent les mains. Timides, et comme leur voix tremble et bégaie, car elle est difficile, à l'ombre du nez, cette langue, ayant pour alphabet des aveux. Aux lèvres des baisers, des bleuets aux cheveux, ils rêvent. Et la nuit, levant ses sombres voiles, pour partager leur joie, ouvre ses yeux d'étoiles. Cependant, au hameau, sur des bancs vermoulus, souriant aux ébats des gais enfants joufflus, ils courent dans l'herbe et se cachent près des meules. Calmes sont les vieillards assis près des aïeuls. Et parfois, dans l'oreille, on voit parler des pleurs quand ils songent, parmi ces chansons et ces fleurs, que le trépas approche et qu'aux fêtes prochaines, ils dormiront peut-être à l'ombre des grands chênes. Au coin du feu, la nuit tombe. L'aînée assise à la fenêtre tricote un petit bas pour son frère cadet. Puis, ne voyant plus clair, elle allume le quinquet, dont la douce lueur dans la chambre pénètre. Sa sœur, plus jeune, lit, près du feu flamboyant, un livre à tranches d'or où l'on parle de fées, et parfois son front sent monter des bouffées, quand les enfants sont pris par un ogre effrayant. Dans sa cage de fer, qu'un feuillage environne, la tête sous son aile, un canari s'endort. La grande pendule en marbre, à filet d'or, mêle au bruit de la laine un tic-tac monotone. Un garçonnet écrit un devoir de calcul, en comptant sur ses doigts. C'est sa plus forte branche. Mais voilà que soudain son encrier s'épanche. Le papier blanc se tache, le travail est nul. Ensuite c'est le père, épuisé d'une course, qui leur donne à chacun un baiser amical. Tombe sur un fauteuil, il lit dans son journal les nouvelles du jour et les taux de la bourse. Et tandis que la mère au regard ingénu endort son dernier né d'une vieille romance, près du chérubin blond, la levrette s'avance et lèche, en grelottant, ses deux petits pieds nus. La conscription, simple histoire. L'artisan dans sa sphère bornée n'a que les siens pour être heureux. Belmontet. Ah, qu'il était heureux dans leur pauvre ménage. Paul, un robuste gars, hâlé par le soleil. Louise, une humble fille au teint rose et vermeil. Philémon et Bossu encore dans le jeune âge. Sous des chambres voisins presque au même matin, tous deux ils étaient nés dans le même village. Sans se mêler jamais à la troupe volage, des enfants qui riaient sur le bord des étangs. Ils semblaient, tout petits, n'être gais et contents que s'ils jouaient ensemble. Aussi chaque famille, en voyant cet amour charmant, s'était juré, quand ils deviendraient grands, de conduire au curé, l'une son blond garçon, l'autre sa blonde fille. Mais la mort effeuilla ce rêve dans sa fleur. En moins de quelques jours, la sombre épidémie coucha dans le tombeau chaque mère endormie, laissant les orphelins seuls avec leur douleur. Ils grandirent, tel qu'un ruisseau qui coule à peine, dans l'ombre du vallon sur un lit de cailloux, devient large rivière en tombant dans la plaine.
Leur amitié fit place à l'amour tendre et doux. Un soir d'été, Paul mit son habit des dimanches, prit le vieil anneau d'or que sa mère portait et cueillit un bouquet d'humbles fleurettes blanches en gagnant la maison que Louise habitait. « Ma chère, nous avons pleuré longtemps ensemble, lui dit-il. Voudrais-tu que nous fussions heureux? Dans ma ferme et mon champ que l'amour nous rassemble, viens vivre près de moi, car je suis amoureux. » « Ouais, Paul, je le veux bien, dit-elle rougissante. Il s'en alla joyeux en lui baisant la main, et quelques jours après, à l'aube blanchissante, entra dans le Saint-Temple un cortège d'hymen. On avait mis leurs beaux manteaux, Sainte Vierge, au chandelier de cuivre enfoncé de longs cierges. L'orgue emplissait la nef des rumeurs de son chant, lorsqu'un vieux prêtre, au son des cloches argentines, vint bénir en priant leurs têtes enfantines. Et c'était un tableau poétique et touchant, de voir ces fiancés, dans leur candeur première, âgés l'un comme l'autre à peine de 20 ans, qui joignaient devant Dieu leur cœur et leur printemps. Ils vinrent occuper une blanche chaumière, proprette, avec les murs d'un lierre épais couvert, porte basse, des fleurs aux fenêtres, du chaume sur le toit qui se dort au jour, des volets verts. Puis autour du riant et frais petit royaume, qu'une haie odorante isolait du chemin, le verger étalait tant de fruits à ses branches qu'on pouvait les saisir en étendant la main. La maison se groupait près des murailles blanches de l'église, pareil à quelques nids d'oiseaux qui mêlent au tronc vieilli sa mousse et sa jeunesse. Leur foyer était plein d'une intime tendresse. Le jour, elle filait l'olent de son fuseau. Lui labourait le sol et menait la charrue. Puis, quand l'ombre du soir au ciel s'était accrue, joyeux, elle se trouvait réunie au foyer. Et souriant à voir la bûche flamboyer, ils mangeaient le pain dur et les fruits de la terre qu'ils avaient mérités par leur travail austère. Et plus fiers que des rois, se faisaient un régal, grâce à leur appétit, grâce à l'amour peut-être, de ce repas pourtant si mince et si frugal. Ils n'enviaient pas l'or dans leur abri champêtre. Quand le bonheur nous vient, faut-il donc l'acheter? Nul n'aurait pu franchir leur seuil sans souhaiter l'inaltérable paix les berçant sans secousse. Aussi, dans ce limpide effray intérieur, le calme était si grand, la joie était si douce, le jour resplendissait d'un éclat si rieur, que chaque âme s'y fut demandée, indécise, dans lequel des deux le Seigneur habitait, ou dans l'humble chaumière, ou dans la grande église. Pendant les soirs d'hiver, le bon Paul racontait une vieille légende apprise à sa mère. Puis ayant dit tous deux à genoux leur prière, ils s'embrassaient. Louise, en attachant au cou de Paul ses deux bras blonds, comme un collier d'ivoire, lui disait « Ah, merci pour ta jolie histoire, mais j'en suis une aussi qui te plaira beaucoup. Mais il faut deviner, car la dire, je n'ose. Voudrais-tu bien avoir un petit ange rose? Eh bien, Dieu nous l'envoie. Aime-moi donc toujours. » Peut-être, répondit Paul en cachant ses larmes, car la conscription, l'appelant sous les armes, pouvait briser leur cœur et briser leurs amours. Donc l'hiver s'envola comme s'envole un rêve. L'un des premiers matins où le printemps se lève, Paul embrassa sa femme au seuil de son logis, et séchant en riant ses deux grands yeux rougis, partit pour le tirage en lui disant « Espère ». Mais dès qu'il s'éloigna, dans une angoisse amère, Louise revêtit, pâle, son manteau noir, et comme le tombeau toujours donne un espoir, gagna le cimetière où reposait sa mère. Elle mit sur le tertre arrondi les genoux, demandant à la morte ou plutôt à la sainte que Dieu de leur bonheur ne devint pas jaloux. Le vent seul répondit en pleurant à sa plainte. Triste, elle s'éloigna de la funèbre enceinte et vint s'agenouiller aux marches de l'autel
car la terre étant sourde, elle prierait le ciel. Mais dans sa foi fervente, un pressentiment vague sur son âme courait comme un vent sur la vague. Lorsqu'elle eut épanché les craintes de son cœur et les pleurs de ses yeux, en quittant la chapelle, où la lampe d'argent brillait au fond du cœur, comme un phare allumé qui vers Dieu nous rappelle, voici qu'elle aperçoit Paul au bout du chemin. Palpitante, elle court. La terrible nouvelle, par son regard farouche et poignant, se révèle. Et Louise, en pleurant, la tête dans la main, tombe, ayant au visage une pâleur mortelle. Puis, surmontant bientôt sa douleur d'un instant, « Courage, lui dit-elle. Oh, je t'aimerai tant. Dieu nous ferait pitié. Reprends courage. Espère. Songe au bonheur passé. Songe au petit enfant. Oh, je lui parlerai si souvent de son père. » Mais lui la regardait, l'œil sec, le front pensif, chancelant sur ses pieds comme s'il était ivre, puis élevant la voix d'un effort convulsif. « Oh, dit-il, c'est affreux. Je n'y pourrai survivre. Que dis-tu, malheureux? Dieu nous assistera. Hélas, de quoi nourrir l'enfant quand il naîtra, si je ne suis plus là pour mener la charrue? » Louise, comme si quelque noble dessein lui venait, s'adressa palpitante, éperdue. « Si je n'ai plus ton bras, n'ai-je donc pas mon sein? » dit-elle en se frappant fièrement la poitrine. « J'irai vendre mon lait dans la ville voisine, à quelque frêle enfant de noble ou de bourgeois. Et que ferais-tu donc d'une autre, pauvre femme? Je sais dans le village une vieille, bonne âme, qui le soignera bien pour quelques sous par mois. Non, tu cherches en vain, crois-le, un bien-aimé, à rouvrir pour mon cœur une route fermée. Au rêve d'avenir, il nous faut dire adieu et prendre notre croix. Vous le voulez, mon Dieu? » Comme ils s'abandonnaient à leur désespoir sombre, l'un à l'autre enlacés, pâles, l'air égaré, un léger bruit de pas vient retentir dans l'ombre. La porte s'ouvre. Oh ciel, c'est le bon vieux curé, dont les cheveux blanchis forment une auréole. « Mes amis, je suis tout, dit-il, mais Dieu console les cœurs qu'il a frappés de son bras tout-puissant. Voici l'or qu'il faut pour payer un remplaçant. Vivez longtemps heureux, que le logis prospère, et priez pour moi qui vous aime comme un père. » Et tandis qu'affolaient les deux pauvres époux, pour bénir le vieillard se jeter à genoux, lui, pâle et souriant comme un soleil d'automne, avide d'échapper à leurs remerciements, était parti, chantant un vieil air monotone, car toujours les grands cœurs font le bien simplement. Ainsi, grâce au curé, se tarirent leurs larmes, et quelque temps après, tout semblant verdoyer, dans la nature en fête, un enfant plein de charme, comme un bouton d'amour, s'ouvrit à ce foyer, dont le système inique et dur qui nous gouverne avait failli tuer la joie ou la bannir. Pour jeter, sans souci de l'enfant à venir, la femme au cimetière et l'homme à la caserne. L'ange envolé. Faut-il croire ce que disaient nos pères, que lorsqu'on meurt si jeune, on est aimé des dieux? Musset. Laissez-moi vous la narrer, cette simple et touchante histoire, qui m'a fait bien souvent pleurer en s'éveillant dans ma mémoire. C'était à ce bois au mois de mai, paré de fleurs, plein de murmures, à ce mois tendre et parfumé, où se réveille la nature. On conduisait un jeune enfant,
à l'église, entouré de l'ange, pour le rendre, en le baptisant, aussi pur que les petits anges. Près de l'autel illuminé, voici qu'arrive le cortège, et sur le front du nouveau-né, blanc comme les flocons de neige, un prêtre vient mettre le sel de sa main vieillie et tremblante, puis il épanche l'eau du ciel, comme la rosée à la plante. Chacun sent son cœur attendri, et des larmes à sa paupière. Pour le petit être chéri, chacun fait monter sa prière. Soudain, comme un oiseau blessé, l'enfant pousse un murmure étrange. On s'empresse. Il était glacé. Il était mort. Le nouvel ange. Venu rose de la maison, il alla blême au cimetière. Et tous ont oublié son nom, hormis la pauvre croix de pierre. Hélas, l'hiver touche au printemps, et la mort touche à la naissance. La pauvre mère, en peu d'instants, va de la joie à la souffrance. L'aube a son sourire et ses pleurs, l'air, ses vautours et ses colombes. Sous la verdure et sous les fleurs, naissent les berceaux et les tombes. On fait souvent un linceul froid d'un voile de fête splendide. On construit un cercueil étroit avec le bois d'un berceau vide. Les cailloux de Mouni, en Ardennes. Légende. Blanche pierre, qui dans la lande, d'après la naïve légende, formit un troupeau vagabond, dont le vent secouait la laine. Qui donc cherchez-vous dans la plaine, en regardant du haut du mont? C'était à l'heure où le jour tombe, quand le soleil cherche une tombe, dans le nuage étincelant. Le chien guidé par la houlette rassemblait la troupe complète autour du berger vigilant. Soudain, un vieillard qui trébuche, au berger demande sa cruche, tant il a soif d'un long chemin. À l'épaule, près de la manche, il porte la coquille blanche et tient un bourdon dans la main. C'est un pèlerin qui l'implore, marchant de les feux de l'aurore, il eut ses genoux tremblants. Pareil à la fleur épuisée, que ne fermit pas la rosée, penche sa tête à cheveux blancs. Hélas, le berger dans la plaine, vide en jurant la cruche pleine, sans s'arrêter à cet affront. Il laisse le troupeau qui broute, et jette au vieillard sur la route un caillou qui l'atteint au front. Alors le pèlerin se dresse, et levant sa main vengeresse, écrit au berger endurci, qui s'en allait vers sa chaumière. Meurs, puisque ton cœur est de pierre, que ton troupeau le soit aussi. À l'instant où sa clameur passe, comme un tonnerre dans l'espace, berger, mouton, tombent roidis. Les genêts perdent leur amure, et le lieu s'emplit de murmures, comme un sépulcre de maudits. Car le passant sombre oracle, qui fit ce sinistre miracle, était le Seigneur Jésus-Christ, qui s'en allait, mélancolique, baiser en priant la relique du moine Thibaut qu'il chérit. Et depuis ce jour, dans la lande, éternisée par la légende, vous cherchez, troupeau vagabond, dont la mort a tendu la laine, les vieux pèlerins dans la plaine, en regardant du haut du mont. Tentation. Rien n'est sûr qu'elle y mène. Légende des siècles. Victor Hugo. Mon fils, pourquoi rêver sur le bord de ton lit,
comme au seuil d'une tombe un archange de pierre, sans qu'un songe léger, refermant ta paupière, et t'effleurant de l'aile, illumine ta nuit. Pourquoi dans tes deux mains caches-tu ton front pâle, où des rues déjà flétrissent ton printemps? Pourquoi pleurer? Pourquoi regarder par instant, d'un air triste, le ciel où les astres d'opale font briller leurs flambeaux dans les sentiers de Dieu? Tu sembles envier les étoiles de feu et les nuages blancs dénouant leurs écharpes. Mais n'as-tu pas un cœur que l'amour fait rêver et fait fondre en accords plus doux que ceux des harpes? Ta vie est une chaîne aisée à soulever. Avril, paré de fleurs, dans son berceau s'éveille. Pourquoi ta lampe et toi, si puisés à la veille? Ouvre tes bras, je viens, rêveuse, sur ton front, poser ma lèvre ardente, où Musset et Béron, mes immortels amants, ont suspendu leur âme. Je suis la muse, et j'ai la jeunesse et l'amour. Laisse-toi fasciner par ces soleils de flammes, qui dans l'ombre des nuits jettent l'éclat du jour. Muse, j'aimerais mieux te voir faible et pâlie, dans des voiles de deuil déguisant ta beauté. Ce soir, j'aimerais mieux que la mélancolie t'amène par la main vers mon cœur agité. Est-ce un si grand bonheur, crois-tu, d'être au jeune âge? Demande-le au vieillard qui pleure son passé, dont le cher souvenir dans le présent surnage. Il voudrait retrouver dans son vieux corps glacé cette sève féconde autrefois sous l'écorce. Arbre vivace alors, aujourd'hui tronc sans force. De sa voix défaillante, il voudrait rappeler cet essaim vaporeux et riant de ses rêves que les glaces de l'âge ont fait vite envoler, comme au souffle du vent le sable d'or des grèves. Mais ceux qui vers la tombe avancent à pas lents ne doivent pas sur nous jeter un œil d'envie. Plus que mes cheveux blonds, j'aime les cheveux blancs. Je préfère l'automne au printemps de la vie. Au soleil qui se lève, un soleil qui s'endort. La jeunesse est un bien qu'on regrette à distance, que le temps exagère et que notre inconstance fait plus apprécier en marchant vers la mort. Car nous avons souvent ces heures de souffrance, où le trépas surgit comme une délivrance, où le front est penché dans un pénible effort, où l'on fouille son cœur pour y trouver des armes, dont on puisse frapper et tuer la douleur, sans n'y plus rien trouver qu'un flot sombre de larmes, où la main cherche en vain l'épave du bonheur. Dans le couple, pourquoi toujours chercher la lie? Pourquoi toujours penser? Celui qui pense à tort, il s'attache un boulet qu'il traîne avec effort. Vive l'indifférence humaine et la folie. Ceux-là seuls sont contents qui, fermant leurs deux yeux, se jettent dans le bruit où l'on s'étourdit mieux. Suis donc le tourbillon de la foule frivole, laisse le flot des jours fuir, plus insouciant que la rose qui s'ouvre ou l'oiseau qui s'envole, fléchis sous la douleur comme un roseau pliant. Lorsque la nuit aura fermé ses noires ailes et fait place à l'aurore empourprant l'horizon, abandonne l'étude et ta froide maison et gagne les bois verts luisants des étincelles que le soleil t'a mis à travers les rameaux. Cherche l'amour, c'est là le remède à tes maux. Comme fausse emportée par un sombre génie, tu pourras entrevoir ta Marguerite en pleurs, humble, fil ondulant dans sa chambre bénie, où flottent les parfums des orangers en fleurs. Tout poète au rayon de l'amour doit éclore, et mêler à son nom le nom d'une beauté. Dante aime Béatrix, et Pétrarque aime l'or. L'amant mène l'amante à l'immortalité. Qu'importe si bientôt la plus ferme tendresse doit périr, tant le sort a de sévérité. On jette le flacon quand on a bu l'ivresse. Quand on ne l'aime plus, on quitte la maîtresse. Ah, tu veux me tromper, muse. Les passions, les plus nobles de l'âme, les plus généreuses, ils laissent tôt ou tard d'âpres déceptions. Et ces amours d'un jour fausses et dangereuses effeuillent l'arbre en fleurs de nos illusions.
laissant pour la lèvre un enivrant breuvage, dont on sent le parfum sans goûter le fiel. Mais la coupe vidée est un pesant bagage, alourdissant notre aile ouverte au vent du ciel. D'ailleurs, le siècle même est un juge sévère. Il condamne le fils par la voix de sa mère, quand son cœur devint en tressaille et veut aimer. Toi qui n'aimas jamais, pourquoi donc blasphémer ce mot mystérieux que la nature épelle? J'aime, chante la brise à la rose nouvelle. J'aime, redit l'étoile au soleil, son amant. La nature a poussé ce cri dès son enfance, en levant ses deux bras vers le bleu firmament. Il le répétera quand faible et sans défense, elle ira s'engloutir dans l'éternelle nuit. Aveugle, tu ne peux maudire la lumière. Oh, muse, je la cherche et toujours elle fuit. Hélas, je suis aveugle, et mon erreur première, c'est d'aller mendier un cœur près des passants, qui ne s'émeuvent point de mes tristes accents. Je suis Pygmalion enlaçant Galatée, et ne retrouvant plus dans ses bras impuissants qu'un marbre froid. Je suis un nouveau Prométhée, ayant au fond de l'âme un peu du feu divin. Muse, j'ai soif d'amour, j'attends et c'est en vain. C'est la réalité qui me poursuit sans trêve, sa main froide et nue a bien vite brisé l'idéal que j'avais caressé dans mon rêve, que je crois voir luire à mon œil épuisé. Je suis comme une fleur dont renaîtraient les charmes, sous la pluie adorante ou l'éclat du soleil. Il faudrait à mon cœur pour sortir du sommeil que l'amour lui verse un sourire ou des larmes. Suis-moi, suis-moi, je vais te rendre la gaieté. Tes soucis s'enfuiront au souffle de l'orgie. Tu mettras tes chagrins sous la nappe rougie, qui sera leur linceul. Et là, après volupté, t'enlaçant dans ses bras comme une fiancée, versera ses baisers sur ton front soucieux. Mon cœur n'a pas d'écho pour ta voix insensée. Tu marches dans la boue, ange tombé des cieux. Il n'est qu'un seul amour capable sur la terre d'apaiser cette ardeur qui brûle et nous altère. Il n'est qu'une amitié, ni qu'une affection, dont nous vivions sans honte et sans déception. C'est celle que l'on trouve au foyer domestique, dans le cœur d'une femme ayant sur les genoux de petits enfants blonds qui forment entre nous, avec leurs bras d'ivoire une chaîne mystique. Mon fils, pardonne-moi. Le pardon est si doux. J'ai voulu t'éprouver comme on éprouve un juste, voir si ta force était chancelante ou robuste, si Job brillait encore soumis sur son fumier, si la blanche colombe allant vers le ramier tenait la branche verte à l'ombre de ses ailes. Et j'ai vu ton esprit pensif et captivé par le besoin d'aimer les choses immortelles. Oh, pour qu'il luise un jour cet idéal rêvé, Vestale agenouillée à l'autel de ton âme, j'y garderai l'amour chaste qui fait germer des fleurs dans le foyer, des fruits dans la femme, car l'amour c'est la vie, et l'amour c'est la flamme, dont le flambeau d'hymen doit toujours s'allumer. Coucher de soleil. Oh, j'aime les lointains empourprés du couchant. Le soleil disparaît dans les plis des nuages, mais sa traînée ardente, à flots d'or s'épanchant, inonde les chemins qui mènent au village. Où meurent les clartés, l'écho fait naître un chant. Le vent tiède bruit, les faucheuses volages, pieds nus, corsage ouvert, de fleurs s'endimanchant, suivent les chariots pesant attelage, tous emplis de parfums, de rythme et d'amour. Alors, comme un adieu mélancolique au jour, la cloche jette au loin sa lente sonnerie. Et l'on marche en rêvant de la grande patrie, qui s'étend par-delà l'océan du ciel bleu, où reluit le soleil comme une île de feu.
Jean de Nivelle. Ballade. Oyez donc le récit des revers que suit Sire Jean de Nivelle, dont un proverbe ancien rapporte que le chien s'enfuit quand on l'appelle. Jean était un seigneur, sans reproche et sans peur. À la chasse ou la guerre, il passait tout le jour, heureux, sans que l'amour ne le tourmentât guère. Il était beau pourtant, sur son destrier blanc, avec son casque en tête, sa longue épée au poing et son brillant pourpoint, les jours de grande fête. Accoudé à sa tour, près d'un vieux troubadour, plus d'une jouvencelle, quand il passait vainqueur, sentant teinter son cœur, jouait de la prunelle. Mais il était de fait, comme un démon d'enfer, se montrant insensible, et dans tous les combats, pour belle ou soldat, il était invincible. Voici que Godefroy, convoquant un tournoi, promet une princesse d'une grande beauté, aux braves ayant lutté avec le plus d'adresse. Jean, fidèle à l'appel, s'apprête au carrousel, et pour y bien paraître, il prend 4 varlets, qui sur leur corselet ont l'écusson du maître. Il appelle son chien, ami sûr, bon gardien, qui partout l'accompagne, et, reluisante d'or, la troupe, au son du corps, se met lors en campagne. De tous, Jean est vainqueur, et l'assemblée en chœur, frémissante l'acclame. Lui saute de cheval et va, sur un signal, prendre sa jeune dame. Avant qu'il ne fît nuit, sifflant son chien, sans bruit, il laissa là sa troupe, et partit plein d'espoir, pour gagner son manoir, portant sa femme en croupe. Au fond d'un bois épais, un chevalier français, sur le couple s'élance. Lâche, où donc as-tu pris celle que je chéris? En garde, ô ta lance. Morbleu, point de ton gant, répond l'air arrogant, notre Jean de Nivelle. Mais toi plutôt, dis-nous, qui veux-tu pour époux, ma gente demoiselle? Mon galant seigneur, las, ne vous en fâchez pas, vous avez l'âme fière. Or, c'est mon fiancé que j'avais délaissé pour contenter mon père. Jean lui dit, allez donc, vous avez mon pardon, car vous vous montrez franche. Mais voilà son rival qui, poussant son cheval, lui dit, poing sur la hanche, chevalier généreux, ma promise aux yeux bleus te demande une grâce. C'est d'emmener ton chien, qu'elle aime déjà bien, consent de bonne grâce. Faisons l'épreuve aussi, et voyons du moins si mon chien reste fidèle à son pauvre seigneur, dit en cachant un pleur Sire Jean de Nivelle. Le chevalier français, enflé par le succès, croit déjà le chien traître. Celui-ci, comme sourd, malgré ses appels, court sur les pas de son maître. Voilà pourquoi souvent on dit en badinant de celui qu'on appelle et qui ne répond rien, qu'il fait comme le chien du bon Jean de Nivelle.
devant une tête de mort. Tu n'es plus maintenant qu'un vide pour moi, une chose odieuse. Bien. Ô crâne, face morne, ô néant, ô mystère, je voudrais te parler, et ne puis que me taire, en contemplant l'horreur de tes os vermoulus, épave que le temps brisa dans son reflux. Tes yeux vides de pleurs sont comme des abîmes. Ton front n'a plus un seul de ces éclairs sublimes que la pensée humaine y jetait autrefois. Tu n'as plus de regard et tu n'as plus de voix, mais tu sembles pourtant me fixer et me dire, de ta bouche rongée, ouverte pour maudire, que l'implacable mort m'aura bientôt jeté dans ce moule où pour tous règne l'égalité. Mais qui donc étais-tu, joyeuse fille brune, aux grands yeux noirs, chantant le soir au clair de lune? Femme blonde, cachée à l'ombre d'un couvent, guerrier au teint bronzé que la mort prit vivant, sous son drapeau, un seul qu'avait coupé les glaives, artiste, poursuivant un fol essaim de rêve, travailleur attaché jusqu'aux sombres lueurs du couchant, au sol dur qu'engraissaient ses sueurs. Qui le sait? Le sourire ou les larmes amères ont passé, sans laisser leurs traces éphémères, sur ce crâne blanchi. Voit-on dans le miroir, quand la main l'a brisé? Distingue-t-on le soir, sur l'étang, un reflet des clartés de l'aurore, quand la fleur est flétrie, embaume-t-elle encore? N'importe, en te scrutant, crâne vide et béant, je sais bien que la mort n'ouvre pas le néant, et j'ai foi dans la vie éternelle et dans l'âme. La lampe éteinte sert à me prouver la flamme. Les amours de Roland. Légende Durin. C'était fête au château d'Armanne, comte Durin. Dans la salle d'honneur règne un bruyant entrain. Les gardes font la haie en cercle, et les trouvères joignent leur chant d'amour au choc joyeux des vers. Sous le lustre, on s'empresse autour d'un chevalier, au teint brun, aux yeux noirs, portant un grand collier, un pourpoint de velours et des chausses de soie. Celui qui trône ainsi dans le bruit et la joie, c'est Roland, paladin, neveu de l'empereur. Hermann, pour le fêter, pour lui faire honneur, ami, comme une chanson, sa jante damoiselle. La nappe d'or en main, elle verse avec zèle, douce, les cheveux blonds sur la tempe aplatie, les yeux rêveurs plus bleus que de myosotis. Roland la regarda, son cœur battit plus vite, et, présentant la coupe à sa voix qui l'invite, il trembla, ce bras fort du prince féodal, qui tenait sans faiblir l'immense Durandal, en la faisant tourner pour moissonner les têtes. Et sa voix, comparable au souffle des tempêtes, dans son grand corps d'ivoire au milieu des combats, expira sur sa lèvre et s'éteignit tout bas, devant cet enfant faible et pourtant formidable. Oh, l'abîme profond et le gouffre insondable. Roland, jamais vaincu, rencontrait son vainqueur. Ils s'aimèrent. L'amour, joyeux avril du cœur, leur donna ses chansons et ses roses nouvelles. Dans leur être, ils sentaient comme un battement d'ailes. La gaieté sur leur front allumait sa lueur, et s'ils pleuraient, c'étaient des larmes de bonheur. Mais, tandis qu'ils rêvaient cet éternel mystère, de cacher leur amour dans ce coin solitaire, comme l'aigle bâti sur un roc sourcilleux, son air ou ses petits naîtrons plus près des cieux, Roland fut rappelé. Son oncle Charlemagne voulait qu'il repoussât les morts de l'Espagne. Il comprit son devoir, mais son cœur se fondit, comme un marbre frappé de la foudre. Il maudit sa naissance, son rang et sa gloire passée,
qui devait le jeter loin de sa fiancée. Quand la nuit déploya son crêpe dans le ciel, il la prit par la main et vint près de l'autel, dans la blanche chapelle où reposait sa mère. Là, le front incliné sous sa pensée amère, il lui dit « Hildegonde, aimes-tu bien Roland? L'aimeras-tu toujours? » « Oui, dit-elle, en tremblant. « Je jure devant toi sur mon glaive et mon âme, continua Roland, de te prendre pour femme. Moi, je me donne à vous, dit-elle, ou bien à Dieu. » Et l'aurore entendit leur dernier mot d'adieu. Roland se comporta vaillamment. Chaque bouche célébrait sa valeur, et l'ennemi farouche criait à son aspect comme un agneau sanglant, devant un lion fauve à l'œil étincelant. Et les mots d'autant plus bondirent dans la bataille, géant, qu'il n'avait pas de guerrier à sa taille, et qu'il pourrait offrir sa moisson de laurier à sa chère Hildegonde attentive à prier. Mais sur son front vainqueur s'amoncelait l'orage, les morts frémissant de l'éternel outrage qu'imprimait à leur nom ces faits d'armes nouveaux lui tendirent un piège au col de Roncevaux. Le paladin n'apprit qu'une petite escorte. La lutte est inégale et cruelle. N'importe. Son épée tendit bien des morts à ses pieds, et les sons de son corps plaintif, multipliés, courant dans les échos émus de la montagne, appelèrent en vain au secours Charlemagne. Le traître Ganelon arrêta l'empereur, et Roland, vers le soir, dans ce vallon d'horreur, tomba sur le flanc nu d'une roche escarpée, murmurant Hildegonde et baisant son épée. La France prit le deuil pour pleurer son trépas. Les cloches dans les airs confondirent leur glas, et tous les troubadours, par les monts et les plaines, allèrent soupirer aux pieds des châtelaines. La bataille suprême où succomba Roland, et son amour brisé par ce trépas sanglant. Sur les rives du Rhin, devant les 7 montagnes, quelle est cette humble vierge embrassant ses compagnes? Pourquoi ces cris d'adieu dans le soleil levant? Cette barque apprêtée au bord du flot mouvant? Tout n'est-il pas joyeux dans la jeune nature? Et toi, n'es-tu pas jeune, ô fraîche créature? Quelle main de ton front a fait tomber les fleurs pour y plonger l'épine et fait jaillir les pleurs de tes yeux comme l'eau qui déborde d'un vase? Pourquoi ce vieillard blanc que la douleur écrase, comme s'il descendait les marches d'un tombeau? Descend-il la montagne ou plane le corbeau? Voilà le vent qui souffle et l'esquive se balance, voguant vers Nonanvert au milieu du silence. Et dès qu'il a touché cette île aux verts abords, la cloche du couvent, comme un tocsin des morts, teinte dans l'air et mêle à sa rumeur plaintive les cris désespérés qui partent de la rive. Sonnez, cloche des morts, cierges, allumez-vous, comptant dans noir l'autel, pâle sœur à genoux, car cette vierge en pleurs va mourir pour le monde et se donner à Dieu. Priez pour Hildegonde. Cependant, son vieux père était resté tout seul, drapé dans sa douleur comme dans un linceul, n'ayant plus d'un vivant que la froide apparence, et souhaitant la mort comme une délivrance. Un soir, un chevalier, sombre sous son manteau, la visière abaissée, entra dans le château, et s'informa du comte Hermann auprès d'un garde. Hermann vint.
L'étranger le salue et regarde, ne le reconnaît pas, tant il a de pâleur et de rides, sillon que creuse la douleur. « Seigneur, je cherche Araman qui m'a promis sa fille. » Le vieillard chancela mourant contre la grille. Était-ce un spectre affreux qui le raillait, bourreau? Mais non, c'était Roland, Durandal au fourreau, qui revenait vainqueur demander sa compagne, lui qu'on avait cru mort dans les gorges d'Espagne. Au matin, le soleil était tout radieux. C'était comme une ironie implacable des cieux. Quand le cœur se resserre et que les larmes coulent, que les rêves déçus devant la mort s'écroulent, l'astre allume toujours son rayonnant flambeau, calme comme une lampe au-dessus d'un tombeau. Roland morne, blêmi, les paupières gonflées, s'enfonça dans la sombre épaisseur des vallées, fuyant avec l'effroi farouche du voleur, pour aller y cacher au regard son malheur. Ensuite il arriva sur le sommet tranquille, dominant Nonanwort et le couvent de l'île, et comme il exhalait son cri de désespoir, il entendit soudain dans les hymnes du soir un chant mélodieux flottant vers les nuées. Les fibres de son âme en furent remuées. C'étaient les pâles sœurs qui chantaient le salut. Et dans toutes ces voix du cloître, il reconnut la plus harmonieuse et la plus enflammée, celle d'un humble enfant qu'il avait tant aimé. Roland passa la nuit dans un creux du rocher, implorant Dieu, buvant ses pleurs, sans se coucher. Le lendemain, au son des cloches argentines, les nonnes se levant chantèrent les matines, et la voix d'Hildegonde au milieu de ce chœur, s'élevant pure et fraîche, atteignait jusqu'au cœur, comme une flèche d'or, Roland dans son asile. La communauté sainte à midi vint dans l'île, joyeuse et s'ébattant comme un essaim d'oiseaux. Une nonne s'assit près des tremblants roseaux, sous un saule, pensive à voir s'écouler l'onde, et sous son voile blanc Roland vit Hildegonde. Ô fiancée offerte à l'autel du Seigneur, avez-vous pu trouver près de lui le bonheur? Et son amour mystique à votre cœur qui brûle, a-t-il versé l'ivresse au fond de la cellule? Ne regrettez-vous rien de ce monde si beau, de ces lits nuptiales qui se changent en tombeaux, et de ces chants d'amour que votre lèvre oublie, pour prier le Seigneur avec mélancolie? Oh, priez, jeune fille, oh, pleurez, chaste sœur, ni pleure, fraîche rosée, ont aussi leur douceur, quand le flot douloureux contre le cœur déferle, devant Dieu chaque larme est une sainte perle. Roland, pendant 6 mois, entendit ce doux chant, dont le feu de l'aurore et l'ombre du couchant. Pendant 6 mois, il vit Hildegonde tremblante, s'asseoir plus inclinée, plus hâve et plus lente, sous le saule pleureur, dont les cheveux épars, comme un manteau de deuil, pendaient de toutes parts. Les arbres verdoyants avaient jauni. L'automne envoyait aux échos son râle monotone. Les oiseaux éprouvaient des frissons dans leur vol, et les feuilles des bois, tournoyant sur le sol, à leur onde de mort dans les champs funéraires, paraissaient convier les maigres poitrinaires. Et l'hiver approchait, triste comme un aïeul, enveloppé de neige ainsi que d'un linceul. Un soir, la voix manqua dans les strophes latines, puis le jour suivant, dans le cœur des matines, Hildegonde avait fui devant le froid hiver. Et Roland vit bientôt au pied du saule vert, que le vent respectait pour qu'il veille à la tombe, 4 sœurs qui creusaient un nid à la colombe. Le lendemain de l'aube, au milieu du brouillard, un prêtre en surplis blanc, sombre et tremblant vieillard, sur lequel le soleil jetait sa lueur fausse, chantant un chant funèbre approcha de la fosse, et les nonnes suivaient dans leurs habits de deuil, les mains jointes, versant des pleurs sur un cercueil. Alors on entendit dans la montagne nue, comme un râle, éclater une voix inconnue. Et quelques jours après, un vieux pâtre, tentant de retrouver sa chèvre égarée en broutant, gagna la haute cime et trouva sous l'arcade de la tour Roland sec que le lierre escalade,
le corrigé d'effroi du paladin Roland. Voilà pourquoi l'aïeul aux blancs cheveux, filant auprès des enfants blonds l'hiver, dans les veillées, lorsque le vent rugit aux portes verrouillées, leur conte que leur rein pousse d'amers sanglots, en frôlant dans un ouerte, dormant parmi les flots, et qu'au sommet du mont que le nuage effleure, rôde toutes les nuits un fantôme qui pleure. Temple et poète. Voyez, l'ombre s'étend sur les ailes du soir. Le vieux temple, paré de dentelles gothiques, s'enfonce dans la brume. Et comme un spectre noir, seul, l'aveugle gémit près des seins des portiques. Tout est sombre, et pourtant, sous les arceaux antiques, dans les stalles du cœur, les prêtres vont s'asseoir. L'autel brille et tressaille aux rumeurs des cantiques qui frôlent dans leur vol l'urne de l'encensoir. Toi, poète, rêvant sur les chemins des villes, où les doutes moqueurs et les hontes serviles couvrent tes rêves d'or d'un long voile de deuil, ton front est triste et froid comme un temple de pierre, mais ton cœur, pour tous ceux qui franchissent son seuil, est rempli de parfums, de chants et de lumière.